Kua toko ake tētahi whawhai i waenganui i ētahi umanga tauiwi e pā ana ki te whakamahinga mai o te ingoa Mānuka i roto o Ingarangi. He ai ki tētahi rōia Māori nā te ngoikore o te kāwanatanga ki te hanga ture hei tiaki i te mana whakairo hinengaro o te ao Māori, kua pēnei nei te whakamahinga mai otirā te tūkinotanga mai o ō tātou ingoa Māori me ā tātou kupu Māori e ngā umanga tauiwi o tāwāhi. Koinei tētehi pātara waipiro ko te ingoa ko Manuka Koura. Engari kei te ingoa te tīmatanga o tētehi whawhai ā-ture ki rāwāhi. Is somebody in UK has stopped us from using the word Manuka Gold on the liqueur, which has upset us a lot because we've trademarked it as a liqueur. He taonga hoko ēnei nā te kamupene a Darius. Neke atu i te ono marama āna pātara nei e hoko ana ki ngā mākete o konei me Haina. The honey has a small name on it called Manuka Gold. Well, I don't see why we can't coexist. Engari kei tētehi kamupene tauiwi i Waikato a Honey NZ Limited te mana pupuri ā-ture ki Ingārangi ki te whakamahi i te ingoa Manuka. Engari e ai ki tēnei rōia Māori, ehara nō ēnei kamupene te hē. Kāore anō te kāwanatanga kia whakapai, whakarite, whakamārama i ēnei mea i raro i ngā matāpono o te Tiriti o Waitangi kia manaakitia, kia tiakina i te iwi Māori e manaaki, e tiaki ana i ngā mea Māori, i ngā taonga Māori. I tērā marama puta ai te ripoata a te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi mō te kerēme Wai 262. Pēhea ai te te ture, te ture a te kāwanatanga e whakaruruhau i ngā taonga, ngā taonga ingoa? You've got to be mindful of the fact that our own legal structure of intellectual property ends virtually at our borders. He mātanga waitohu a Murray Stout, nāna i āwhina i a Darius ki te whakamana ā-ture i tana ingoa. If you wish to trademark a Maori name or a trademark that contains a Maori name in New Zealand, if the intellectual property office are of the view that it could be offensive or it could upset Maori in some way, shape or form, they won't just accept it automatically. Kei ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā te mana ki te whakatau mēnā ka taea e Darius ki te hoko i tana manuka koura ki Ingārangi. Roihana Nuri, Te Karere.